Oh, JJ is typing to make sure if he can say this on camera or not. อะไรอ่ะ Hey guys, welcome to Lovecast, the BL podcast. I'm your host, Kayla, and with me is my fellow host, Alexa. Hello. Today, we're sitting down with two actors who have conquered the royalty genre and will soon be taking on the historical genre. Please welcome Net and JJ to the show. Welcome to the show, Net, JJ. We're so excited to get to chat with you today about a lot of things, including your upcoming series. But first, we like to start off with a game that is basically an icebreaker to get to know you guys a little better. And we call it our chemistry test. Okay. So we're going to be testing how well you two know each other, actually. So basically, how it goes is I'm going to ask you a question, and you both have to answer at the same time. Okay. So for an example, I might ask, like, who is JJ's favorite musician? And then I'll count down from 3, and you answer at the same time. Yeah, okay. Yeah, it's quite exciting. Yes. So if you guys answer the same thing, then you get 1 point. And if you guys get 4 out of the 6 points right, then you technically win and you get to ask us to do a penalty. But if you get less than 4 questions right, then we get to ask you guys to do a penalty. Okay. Okay. That's the rules. Okay. Are you guys ready? Yeah, we're ready. So the first question, what is Net's favorite movie genre? 3, 2, 1, go. Hello. Oh, That was right. Yeah. Horror. wow, good job. Great start. Next question. Besides his phone, what is one item Net can't live without? Oh, It's hard. 3, 2, 1, go. กระเป๋าตังค์ครับ Nat said wallet แล้วเจ๊จะบอกว่าอะไรนะคะ แบ็คครับแบ็คกระเป๋า อ๋อ ก็จะหมายถึงนั่นแหละครับใช่ so it's bag and wallet. Do you give that or no? I think it's not the same. It's close. Oh but yeah, not it's not the same. Yeah. Okay, well, you guys have 1 point so far, so not bad. Okay. Third question. Does Net prefer traveling abroad or staying home? 3, 2, 1, go. Traveling abroad. Question 4. Who is JJ's favorite musical artist? It's quite hard, you know, because so many. yes 3, 2, 1, go. พี่บี้ นนทนนท์ Oh. Ooh. ไม่ใกล้เลยคนละแอด I know we need a buzzer sound. ร้องกันเถอะ Yeah, because I think it's quite hard to question. Like, you know, like he can sing. Like, I thought he have many artists, like musical artists, It's hard to choose just one. and then I shoot like my favorite. Your favorite out of his favorites. Does JJ prefer cooking at home or ordering takeout? ถ้าต่อให้เหมือนกันนี่คือแบบงงเลยนะ เอาความเป็นจริงไหมล่ะ no แบบ usually ไงแบบ usually ใช่ไหม ใช่ usually ต้องตอบได้อันเดียวโอเคครับ 3, 2, 1, go. ordering take out yes Yeah. ไม่มีเวลาพวกเราไม่ค่อยมีเวลาครับก็เลยต้องสั่งอาหารมาใช่แต่ถ้ามีเวลาก็คงชอบทำมากกว่าแต่โดยส่วนใหญ่ก็ต้องเป็นเรื่องการสั่งครับ So he usually, if he has time, he'll probably cook at home. But usually with the time limit that he has, he'll probably order it. Okay, so if you get this last one right, you win. So really lock in with this one. yeah I think this the next question we're gonna win. Oh, Yes. oh okay. Okay, confident. What country does JJ want to visit in the future? 3, 2, 1, go. Japan You are right to be confident.
because like he always say to me like He- he want to pay Japan. He want to go Japan. yes, because I love in cultures and Eating food. eating a lot like Japanese food. I love Japanese food. Yeah, same. Well, you guys did win, so you get to ask me and Alexa to do a penalty. ร้องเพลงให้ฟังไหม Can Okay. can you guys sing? Can you sing It's always singing. this song My Heart Will Go On Oh, No, I thought like just a little bit Let me see if I can remember the lyrics. maybe you can shoot the song. yes Hey, I can sing My Heart Will Go On, but it's not going to be very good. No, it's okay. It's okay. Okay. Like he cannot just a sing as well. game Near, far, wherever you are, I believe that my heart will go on. I couldn't Yay. remember the lyrics. It's such a No, it's well-known okay. song, but I couldn't remember the lyrics. It's okay. Maybe next It's time you okay. guys can sing to us again. If you still want to hear our singing after that, then yes, we will sing for you again. I don't think we want to put you through that. Okay, well, now that I feel like we've gotten to know you guys a little better, we can jump into some questions about acting The Next Prince and Love Upon a Time. So, you guys are currently starring in The Next Prince as Prince Calvin and Jay. I really want to know what kind of preparation went into getting into the mindset of those characters. ก็ ก็จริงๆก็มีการเวิร์กช็อปครับคือจริงๆแล้วก่อนที่พวกเราจะรับเขาเรียกว่ารับบทบาทนี้ก็จะมีการเวิร์กช็อปเกิดขึ้นครับซึ่งก็เวิร์กช็อปโดยครูเด่นซึ่งเป็นครูสอน acting แล้วก็เป็นผู้กำกับด้วยเป็นผู้กำกับช่วยกับข้ามฟ้าแล้วก็เป็นผู้กำกับเรื่องของพบเธอด้วยครับซึ่งทำให้เรารู้สึกว่ามันค่อนข้างที่เป็นเรื่องที่เขาเรียกว่าอะไรเป็นเรื่องที่ท้าทายเหมือนกันเพราะว่ามันค่อนข้างมี period timing น้อยแต่ว่าเราก็ได้มีการเรียนในช่วงนั้นอย่างค่อนข้างที่จะหนักเนาะในช่วงนั้นเพื่อที่ให้ทันกับเวลาที่มันค่อนข้างน้อยครับใช่พอดี เดี๋ยวแปลของเจเจก่อนแล้วเดี๋ยวให้แนต่อนะคะ so ครับผม I translate that question for you, Kayla. The JJ response was that there was definitely a short span of time to do all the workshops and everything to prepare for the series. ครูเดชใช่ไหมคะหรือว่าครู ครูเด่นครับ ครูเด่น the person who helped them with the workshops, the training and stuff. With the short period of time, they had to do a lot of training for that part. So it's a challenge of taking in all that practices, all that workshops prior to the filming of the series. ครับผมสำหรับเน็ตก็พอได้รับบทเป็นเจ้าชายคาวินก็รู้สึกว่าคาแรคเตอร์ค่อนข้างต่างกับเน็ตมากครับผมเพราะด้วยความที่เจ้าชายคาวินเป็นคนเป็น introvert ครับผมส่วนปกติแล้วเน็ตเป็นเหมือนกับ extrovert แล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับเป็นหนุ่มสังคมนิดหน่อยครับแต่พอได้รับบทเจ้าชายคาวินก็เลยมีการเวิร์กช็อปแล้วก็ต้องเหมือนกับเข้าถึงกับการเป็นเจ้าชายแล้วก็ความที่แบบการที่เข้าสังคมไม่เก่งก็เลยรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะแตกต่างกับตัวเองมากแต่ก็รู้สึกว่าสนุกแล้วก็ท้าทายกับมันมากเหมือนกัน So for Ned with Prince Calvin, it's a bit of a challenge for him because the character itself of Prince Calvin is quite different from Ned. Ned mentioning that Prince Calvin is an introvert. He has struggles with how approaching people, getting to know people, like new people in the circle. But Ned in general, he's an extrovert person. He enjoys the spotlight, enjoys meeting new people, enjoys socializing. So it was definitely a challenge and something that he felt he took a very long time doing the workshops for as Prince Calvin prior to the series as well. จริงๆของผมเป็นตัวตอนที่เวิร์กช็อปเหมือนกับพี่เด่นให้ดูเป็นเจ้าชายอลาดินครับผมเหมือนกับคาแรคเตอร์ประมาณเหมือนกับไม่ได้แบบคาแรคเตอร์แบบextrovert อย่างนั้นครับแต่หมายว่าให้เห็นภาพเฉยว่าความเป็นเจ้าชายเมืองเราประมาณนี้ครับผม So Ned took inspiration, Kuren, or the person who helped with their workshop, gave him like a scenario. He gave Prince Aladdin without the extrovert, without the personality, but at least to see how how Ned's Prince, like the country of that place is, like the west, a bit of like the deserty, how like a bit of like
Arabic like background for Net's character is แล้วถ้าเจเจล่ะ ก็จริงๆแล้วของผมว่ามันไม่ได้มีตัวขนาดนั้น แต่ว่าจะเป็นด้วยตัวของคาแรคเตอร์เนี่ยจะมีความเป็นนักร้องประสานเสียงด้วยหมายถึงว่าในบทก็จะเป็นมีเป็นตัวนักร้องด้วย แล้วก็เป็นเหมือนกับโปรเทสเตอร์คนหนึ่งที่แบบว่าคอยเรียกร้องเรื่องสิทธิต่างๆ เรื่องปัญหามลภาวะอะไรเงี้ยก็เป็นการศึกษาของคงไม่ได้มีคาแรคเตอร์ที่ต้องศึกษาจากเรื่องอื่นๆขนาดนั้นแต่อาจจะเป็นการทำการบ้านในเรื่องนี้มากกว่า So for JJ, he didn't take a particular character as like an example, like an inspiration, but as his character being a protester and also like a singer in an orchestra, in like a percussion band or something, so it's not a particular character he has to study. He has to study that role as a person more than the character itself. Yeah, that makes sense. I really want to talk more about your characters. So, like Prince Calvin, he definitely is introverted, as you've said. He comes off very quiet and honestly very lonely as a character, while Jay is very much the opposite of that. So, why is it that you think those characters end up being drawn to each other despite being so different? Like, or are they more similar than they actually realize they are? จริงๆผมว่ามันเป็นเรื่องของเดสตินีแหละมันเป็นเรื่องของการจริงๆแล้วเขาเป็นอาจารย์เขาเป็นนักศึกษาแลกเปลี่ยนที่เข้ามาในมหาวิทยาลัยที่ชื่อว่ามอร์เฟียสใช่ไหมครับแล้วผมเป็นผู้ช่วยของอาจารย์ชลันก็คือพี่ซีในเรื่องใช่ไหมฮะซึ่งมันเลยทำให้ได้รับมอบหมายเป็นเหมือนเป็น teacher assistant มันก็เลยต้องมีความช่วยเหลืออาจารย์เนี้ยเลยเป็นเหตุทำให้ได้มาเจอแล้วก็รู้จักกันครับ So Jay mentioned it's more related to destiny because Jay is taking the part of the professor assistant or PC's C's character's assistant, I believe. And Ned is taking the role of Prince Calvin, which is a student in Morpheus, which is a scene where they're based in the school that they're teaching in. So he thinks it's more of a destiny, how they met, how they have to be like a helping hand with each other in that character wise. Kind of like a soulmate thing, like you're meant to be. เคล่าเหมือนพูดว่าแบบเป็นแบบโซลเมทเป็นเหมือนแบบเป็นคู่ชีวิตกันมากกว่าที่แบบโดนดึงเข้ามาหากันใช่ไหมคะ ก็ต้องรอดูครับต้องรอดูจนถึงตอนจบว่ามันจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า ใช่ครับ Jay mentioned that you have to wait to see if that actually ends up being like a soulmate destiny that they've been drawn together. You have to wait until the end to see if that actually happens. So at the time that we're recording this, we're currently about 7 episodes into The Next Prince. What can we expect from Prince Calvin and Jay's storyline going forward? Can you give us like a hint using 3 words? ผมคิดว่าน่าจะเป็นเปิดใจแล้วก็เรียนรู้ครับแล้วก็ยอมรับ So net 3 words is เปิดใจเรียนรู้และยอมรับเปิดใจ means to open your heart, like open to accept new things in. ยอมรับ means to be accepted, to accept all these things. แล้วก็ยอมรับใช่ไหมคะประโยคสุดท้ายใช่ครับผมเปิดใจยอมรับก็เรียนรู้ครับแล้วก็เรียนรู้ means to like learn. So learn about things. ที่สามารถที่จะแบบอธิบายที่แบบเข้าใจแล้วก็คำในอนาคตแบบสปอยนิดนึง3 คำก็อาจจะเป็นการเริ่มต้นแล้วกันใช้คำว่าแปลกหน้าครับผมแล้วแปลกหน้า stranger แล้วก็คำที่2ก็รู้สึกว่าลึกลับแล้วคำที่3ก็คือคำว่าเข้าใจครับผมใช่แปลกหน้า or stranger so they're for each other ลึกลับ means mysterious แล้วก็เข้าใจถูกไหมคะใช่ครับเข้าใจmeans to understand each other. Yeah, like understand each other. Okay. So it seems like they're going to be really moving into a place of learning more about each other and getting closer that way. Yeah, it's quite like puppy love. Oh, yeah. You need the puppy love. Yeah, that's a good way to put it. So the fans' reactions to your scenes so far has been so overwhelmingly positive. People are really hooked. I think like specifically that scene with the handkerchief, that really stuck out to me as a scene where people really started to get invested in your characters. They want more.
But have there been any particular fan reactions or maybe memes that you've seen that have been memorable to you? ก็น่าจะเป็นต่อก่อน จริงๆเรื่องของการ react คือมันเป็นการซีนที่แทบจะเป็นเรียกว่าซีนเปิดแล้วกันเป็นซีนเปิดตัวแบบว่าในการที่พบกันของเราสองคนมันเป็นความอบอุ่นอ่ะมันเป็นความยิ้มแบบฮอกน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับของแฟนคลับที่แบบว่าเอ้ยแบบว่านิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเป็นการลุ้นในการรู้จักอะไรอย่างเงี้ยครับคือผมว่ามันเป็นการแบบว่าเอ้ยน้อยๆก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนั้นใช่ Oh, okay. So for JJ, so he mentioned that this scene, the handkerchief scene, was the scene that they were first met each other. So it was kind of a taster. Everyone kind of felt like a bit of a taste, a bit of like he said hop, which is in a Thai slang, which is like very excited, very happy to see that. Very they're like they're biting the pillows already. Have you seen that kind of Shipping it. shipping it Mhm, already? mhm, mhm. Yeah. So friends must be excited to see that scene where they first met with each other. It was like a test, like a taster of it. ครับผมของผมก็รู้สึกว่าเป็นการเจอหน้ากันครั้งแรกครับผมแล้วก็เป็นคือพอได้ไปรีเช็คแล้วแฟนๆก็เหมือนกับเซอร์ไพรส์กับการที่เอ่อเหมือนกับเขาเรียกอะไรอะแบบเจอกันครั้งแรกแล้วก็ให้ผ้าเช็ดหน้าเลยอย่างเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่าแบบแบบคือคือด้วยความที่ตัวเจก็ไม่รู้ว่าผมเป็นเจ้าชายแต่ผมก็เหมือนกับยื่นให้เขาอย่างเงี้ยเขาก็เลยรู้สึกว่าแฟนๆก็คงลุ้นว่าแบบจะรู้จักกันได้ยังหรืออะไรอย่างเงี้ยผมต้องเราเป็นเจ้าชายด้วย So in that scene, from what I understand is that Jay doesn't know Prince Calvin is Prince Calvin. So fans must be on the edge of like very excited to know when he would realize he's actually talking to a prince, where they get to know each other as who they are really. Like Prince Calvin is actually a prince. They're be on the edge for knowing who he is in reality and excited to see how they moved on in this relationship, like how they would proceed. Yeah, the moment where he finds out, I think it's going to be very interesting and like nerve-wracking at the same time because you don't know how Jay is going to react to that. Yeah, I think it's gonna be sad moment. Oh no. Oh no. Let's see that. Should prepare our tissues. Yeah. Okay, I have a question for you, JJ. Since you're a fairly new actor, have you received any advice that has really stuck with you? Whether it's from like your seniors or a director or maybe even from Net? คำแนะนำแหละครับส่วนใหญ่เอาไว้ได้ตลอดเวลาเลยครับผม เพราะว่าพี่เนทเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะดีเทลฮะแล้วก็แล้วก็เล็กๆน้อยๆเขาก็จะแนะนำหมดแหละครับหมายถึงว่าในเรื่องของน่าจะเป็นพาร์ทของการใช้ชีวิตมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาก็จะมีประสบการณ์ในการอยู่วงการมามากกว่าใช่ไหมครับก็เลยจะมีรู้ว่าในการวางตัวการอะไรอย่างงี้ใช่ก็จะคอยแนะนำอยู่ตลอดเวลาครับผมที่แปลว่าตลอดเวลา Okay. So definitely a lot of advice from a lot of people, a lot of seniors, and Peanut in particular. He received a lot of advice. I quote all the time. He mentioned that really, really like underline that all the time. Yeah, Ned helped JJ with how he presents himself, how he positions himself in public, how he portrays himself as a bit more like as a star more in outside of their private his private life before, how he handles the public. So he receives a lot of advice from Ned with all the, well, I would say from what I interpret from all the attention he's getting as a new star in Andy. Yeah, basically being guided along the way a little bit. ใช่ครับผมเพราะว่าเราก็หวังดีเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากแนะนำอะไรที่มันเป็นสิ่งดีๆครับแล้วก็ตลอดเวลา So Ned wishes for the best. So he always wants to give advice if it helps JJ to move forward and improve himself, like improve how he feels and all that. And Ned, I had a question for you too because you've played quite a bit of roles, and I would like to know which one has been your favorite so far and why is that your favorite role you've played? I think like do you know Survivor, right?
Mm-hmm. Yeah, like I thought like right now my favorite role maybe is gonna be Survivor in Survivor. Yeah, but Mm. it's not out yet. So waiting for that because it's quite new for me as well. I'm looking forward to Zombievre a lot. I think it's Yeah, going to be very cool. yeah, I Oh, really me want to too. watch as well. But we also have your other upcoming series to look forward to, Love Upon a Time. Of course, we have to talk about that a little bit. Yeah, You guys just had the blessing ceremony and your costume fitting as well. yeah. What are you most looking forward to about starting to film the series? รอให้ทุกคนมาดูเลยครับ คือหมายถึงว่าในพาร์ทของการทำงานนี่รู้สึกว่าค่อนข้างที่จะเห็นตารางค่อนข้างชัดขึ้นเรื่อยๆหมายถึงว่าในเรื่องของการถ่ายทำในเรื่องของพีเรียดต่างๆที่จะต้องมีการถ่ายทำโปรโมทหรือออนแอร์อะไรอย่างเงี้ยครับก็ค่อนข้างที่จะรู้ในระดับหนึ่งซึ่งอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงแหละแต่ว่าคิดว่าอาจจะเป็นรอการให้ทุกคนมาดูมากกว่าครับ So JJ mentioned that he wants to wait, like for him in particular, he wants everyone to see it. He's looking forward for everyone to see the show, especially now there's more of a schedule prepared for the series already. When it's gonna air, when it's gonna have the teaser, when it's gonna have the pilot, but everything might shift. He did mention that something might shift, especially with the schedule. But for him, he's looking forward for fans to see this, especially this project. ครับผมสำหรับผมก็คงจะเป็นการไปถ่ายทำยุคโบราณครับผมเพราะด้วยความที่มันค่อนข้างยากทั้งเสื้อผ้าหน้าผมแล้วก็การแต่งกายแล้วก็การเข้ากับนักแสดงท่านอื่นอย่างเงี้ยครับผมก็รู้สึกว่าอยากลองดูว่ามันจะเป็นยังไงแล้วมันจะออกมาเป็นมันตามที่เราหวังไว้ไหมอย่างเงี้ยครับผม So Net's looking forward to fan feedbacks upon the iconic costumes, the period costumes that they have to shift in the period. So it's gonna have more different costumes, how he's gonna play with different actors, joining different actors on screen as well. So he's looking forward to all the fans' reaction towards that and things that are gonna be new on screen as well. Kind of in that similar vein, how has it been working with Latte and Kim and getting to know them as like your on-screen partners? ส่วนตัวผมกับเต้อะก็เต้กับพี่คิมอะผมรู้สึกว่าเราสนิทกันอยู่แล้วด้วยแล้วก็รู้สึกว่าเวลาเราไปเวิร์กช็อปหรือว่าไปทำงานด้วยกันอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าการที่เราสนิทกันทั้ง4คนอะมันจะช่วยให้งานออกมาได้ดีด้วยครับผมแล้วก็เรามีแล้วก็ช่วยเหลือกันครับผมเช่นกันครับก็รู้สึกว่าแบบว่าก็คล้ายๆพี่เนทแหละด้วยความที่ว่าก็ช่วยเหลือกันแหละเพราะว่าเราได้ทำงานกันมาเนี่ยเรารู้จักกันมาสักพักนึงแล้วเป็นประมาณปีนึงได้อะไรเงี้ยก็เลยเป็นการทำงานที่ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน So Nat started off by saying it's a more of like joining the screen more. They know each other for a very long time, but they're joining the screen for the first time already, and it's more getting to work together more, to understand each other more. And JJ also mentioned added on that he thinks that it's so added on with Ned. He agrees on that they know each other for a very long time, and it's the first time they've joined the screen. So it's definitely a fun ride. I'm kind of curious because obviously filming a period drama is very different from a modern drama. In like your workshops and your preparation, have you been doing anything to like get used to the differences in the language and stuff like that, and how different the costumes are from like modern clothing? จริงๆต้องบอกว่าซีรีส์เรื่องนี้ค่อนข้างยากเพราะว่าด้วยความที่มันเล่าเรื่อง400ปีของไทยนะครับผมก็เลยรู้สึกว่าการเรียนคือพวกเรามีการเรียนพูดครับผมมีการเรียนพูดให้ชัดมากขึ้นหรือว่าให้ถูกลักษณะมากขึ้นครับผมใช่ส่วนมากก็จะเป็นการพูดแล้วก็เดี๋ยวอาจจะมีการเรียนทักษะอื่นๆที่เกี่ยวกับในซีรีส์ด้วยครับผม Ned mentioned that this, of course, the series is based 400 years ago. The language, all the clothing was going to be different. They do have workshops to learn more about how they speak the language, how the methods they speak it back in the days, what words they would use. So it's definitely it's definitely a challenge with them having to learn more things, including the language, the culture back then. So between The Next Prince and Love Upon a Time, you guys all have done shows in both like the royalty genre and the period genre.
Are there any other genres you guys would really like to try acting together in the future? จริงๆก็แอบอยากเล่นดราม่าคู่กันนะครับแต่ว่าจริงๆพบเธอก็เลิฟพาราไทม์ก็เป็นดราม่าเหมือนกันช่วงแบบคือมันเป็นดาร์คคอมเมดี้แล้วก็ดราม่าอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าให้เลือกที่แบบแหวกแนวก็อยากเล่นฆาตกรรมของผมนะของผม Oh, okay. พี่แปลก่อนได้เลยครับ Okay. So Nat mentioned that, well, he would say drama, but Love Upon a Time is already a drama. So in a certain way of it, it will be a drama in some parts of it, in the end or in the beginning. But if he has to choose one genre to want to play, it would be like a crime, like a murder, like a scenario of that. You wouldn't be a murderer? No, I cannot say that. ก็จริงๆแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรยังไม่มีในใจเหมือนกันนะครับหมายถึงว่าอยากจะให้เสนอมากกว่าอยากจะดูเป็นความคิดเห็นของแฟนๆมากกว่าว่าหลังจากที่2เรื่องนี้จบลงแล้วอยากดูในมุมไหนอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าถามผมในใจตอนนี้ก็ยังไม่มีแต่ก็คิดเยอะอยู่เหมือนกันใช่แต่ว่าถ้าให้เลือกมันก็ยังไม่สามารถเลือกได้ So for JJ, he doesn't have a genre in particular that he can choose right now, but he did mention that he wants to see how the fans react to it and what the fans want to see. They both what does the fan want to see they both play. So maybe they should leave a comment somewhere that they want to see them in a scenario or a different genre than now, or what genre they want to see. But right now, JJ doesn't have a specific answer for that just yet because he wants to see how the fans react to that first. Might have an answer maybe later. Yes. Everyone tag them on social media. Yeah. So in general, what is one thing the two of you guys have enjoyed about working together so far? ของผมน่าจะเป็นการที่สบายใจกันครับผมคือผมเป็นคนที่แบบเวลาทำงานหรือว่าทำอะไรผมจะแบบค่อนข้างที่จะทำเต็มที่หมายถึงว่าเวลาเรา acting ด้วยกันอย่างเงี้ยผมจะชอบโดนตัวหรือเล่นจริงหรืออะไรอย่างเงี้ยโดยที่เขาไม่เหมือนกับแบบไม่คือเหมือนกับเขาก็โอเคเขาเข้าใจเหมือนกับการที่เหมือนกับเราถึงเนื้อถึงตัวเขาโดยที่เขาไม่ได้ว่าอย่างเงี้ยครับผมก็เลยสบายใจสกินชิปได้ไม่ได้ว่าอะไรประมาณนั้นของพี่เนท So for Pinet, he mentioned that how close they can be, how comfortable they can be with each other, the skinship, because when he acts, he preferably tries to be a bit touchy and tries to do it physically than just do it in his mind. So that means that he has to be physically touching or be physically doing stuff to JJ. And for JJ, he allows it. It's a more comfortable for Net to work with JJ with how he can be touchy, how he can do what he thinks on his mind prior to filming, working together wise. ผมก็อาจจะเป็นเรื่องของพลังงานครับพี่เนทเป็นคนที่มี energy ในการทำงานเยอะซึ่งมันสามารถช่วยเขาเรียกว่าช่วยในการเป็นพาร์ทเนอร์กันการพลังงานมันช่วยในการที่แบบทำงานให้มันแบบเราสามารถทำออกมารุ่ร่วงทำออกมาได้ดีแล้วซึ่งพี่เนทมีสิ่งนั้นอยู่เยอะครับก็เลยรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ทำให้เราสนุกเวลาทำงานด้วยกัน So for JJ's answer, he mentioned that Net has a lot of energy with work. He put a lot of energy into working, and it's always a good energy to have while working with Net as well. With because how determined he is, how he feels like this is important because he has that work energy inside of him. So it's a very comfortable situation between Net and JJ in that scenario. So comfortable seems like the key word for both of you. Yeah. We can chat, we can skinship together. Speaking of, we do have a couple of questions that we pulled from your fans that we wanted to ask you on their behalf. So one of the ones that people are really curious about, in The Next Prince, there are a lot of elaborate costumes, a lot of really cool outfits that people get to wear. Which one has been your favorite so far? Either if it's one that you've worn or one that another character has worn.
ของผมอาจจะเป็นชุดที่ใส่ตอนซีนที่ร้องเพลงในราชวังแล้วกันเพราะผมเป็นคนธรรมดาคือทุกชุดจะเป็นชุดที่ธรรมดาแบบธรรมดาธรรมดาคือเป็น normal people ทั่วไปครับก็เลยรู้สึกว่ามันมีครั้งหนึ่งที่เรามีโอกาสได้ใส่ชุดที่แบบว่าโอ้ยสวยนะอะไรเงี้ยครั้งหนึ่งก็รู้สึกว่าชอบชุดนั้นครับผมซึ่งผ่านไปแล้วล่ะเป็นชุดใน EP 3 So for JJ, he mentioned that he liked the outfit in episode 3 where he was singing in the palace. He mentioned that it was the only time he wore an extravagant like clothing because he was the only he's a normal people like person. He's not like royalty, so that's the only time he wore an extravagant clothing, not like normal plain clothes he wear in like a normal scene. ส่วนของผมชอบคอสตูมของตัวเองเนี่ยของคาวินที่ไปเมืองมีนานาคารินซึ่งยังไม่ได้ฉายในทุก EP เลยครับจะเป็น EP 8เป็นต้นไปครับเพราะผมรู้สึกว่ามันสบายดีแล้วก็มันคือแบบคือมันก็เป็นตัวผมเลยนะแบบใส่แบบชุดแบบชิลๆสบายๆอย่างเงี้ย So for that, he mentioned that in the episode 8, for moving forward, there will be scenes where he has to wear a comfortable clothing, while walking around the city of Mimikhalin, ถูกไหมคะ? มีนานาคารินครับ Mina Nakalin, so it's a city, sorry. He has to wear like plain clothing, like comfortable clothing towards like walking in the city, and it's very comfortable for Ned, so that's why he liked it the most. And you'll see that episode 8 moving forward as well. So JJ liked the extravagant outfit and Net likes the casual clothing. Okay, the next question we have from your fans is, what is one surprising fact that you can share about the other person? Something your fans might not know yet. ขออนุญาตปรึกษาว่าพิมพ์บอกว่าพูดได้หรือเปล่าก่อนนะฮะ JJ is typing to make sure if he can say this on camera or not. อะไรอ่ะ ไม่แน่ก็จริงๆแล้วน่าจะเป็นเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรดีอ่ะพี่เนยเริ่มก่อนเลยก็ได้ Oh, hello again. Hello guys. Hello again. Magnet will come joy. This is for Love Upon a Time, guys. Yeah. Oh yes, I think the experience for sure. ของผมก็คงจะเป็นเรื่องที่คือเจจะเป็นคนที่แบบทุกคนเห็นว่าน้องเป็นคนที่แบบร่าเริงตลอดเวลาอย่างเงี้ยครับผมเป็น energy บวกแต่จริงๆน้องมีมุมที่คิดมากก็มีความที่เป็นคนที่เก็บตัวเครียดเป็นคนที่แบบเครียดง่ายครับผมแล้วก็คิดมากผมก็จะบอกน้องตลอดว่าแบบบางเรื่องก็ปล่อยไปบ้างใช่ครับผมอย่าไปเครียดเยอะใช่ก็ประมาณนั้นครับจริงๆแบบว่าผมก็จะเป็นคนก็จะเห็นร่าเริงหรืออะไรเงี้ยเหมือนแบบฟีลแบบเอ็กโทรเวิร์ตทั่วไปจริงๆก็ค่อนข้างคนคิดมากแหละใช่ๆแล้วก็แบบว่าเก็บตัวนิดนึงอะไรประมาณนั้นใช่ครับ So Ned mentioned that for JJ is a very extroverted person, very lively, very friendly towards other people, but actually like outside of the camera, like outside of the public eye, Ned mentioned that he's someone who's overthinking a lot. He always rethinks his thought, so he's a very he's stressed sometimes with overthinking. Sometimes Ned has to tell him to let it go, it's fine, it happens, or like word of reassurance for JJ. And JJ also confirmed that sometimes even though he portrays himself as someone lively, in reality he sometimes overthink as well. ผมน่าจะความลับพี่เนทคือทุกคนจะเห็นว่าพี่เนทเคยพูดไว้ว่าไม่ค่อยชอบกินนมหวานอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอผมเคยเจอกับพี่เนทอะไรเงี้ยรู้ป่าวว่าจริงๆแล้วผมเป็นคนที่ชอบกินมากแต่ว่าจำนวนครั้งในการชวนกินพี่เนทสูงกว่าผมนะใช่กลายเป็นคนที่กินของหวานในปริมาณที่มากกว่าผม That face. So apparently Ned is someone who said on different social media that he doesn't like desserts, like sweets and stuff, but JJ is someone who likes sweets. He said himself that he likes sweets, but in the period of time that has passed till now, Ned has a streak of record of asking if JJ wants to go eat sweets more than JJ himself. So Ned has a sweet tooth than JJ apparently. No, it's not true actually. I just eat like sweet with him like
you know, he really want to It's eat. because he wants it, Yeah, not he you. really want to eat. So okay, it's fine. I can eat with you. Of course, you're just being a good partner. Yeah. Okay, so we're just about out of time here. Wow. But for our final question, Yep. are there any messages you want to share to your international fans or just your fans in general who will be tuning into this interview? จริงๆก็การสัมภาษณ์ครั้งนี้ก็จะเป็นการที่เรามีโอกาสได้คุยกับพี่ๆอินเตอร์แฟนมากขึ้นใช่ไหมครับก็คงจะเป็นการฝากคำขอบคุณละกันคือตลอดเวลาที่ผ่านมาก็คือผมรู้ว่าทุกคนก็คือซัพพอร์ตพวกเรามาตลอดทั้งคู่อะไรเงี้ยแล้วแค่อยากจะบอกว่าเราอะเห็นสิ่งนี้ตลอดต่อให้มันอาจจะมีเรื่องอุปสรรคเรื่องของกำแพงภาษาหรืออะไรเงี้ยมันก็ไม่เป็นไรเลยเพราะว่าทุกครั้งที่พิมพ์ส่งให้กำลังใจมาก็เข้า translate ได้ ไม่มีปัญหาอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นแบบว่าเป็นภาษาอะไรก็ตามอะไรอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกว่าขอบคุณแล้วก็เร็วๆนี้ก็คงมีโปรเจกต์ของพวกเรา2คนที่อาจจะเยอะขึ้นเรื่อยๆหรือว่ามีน่าติดตามขึ้นเรื่อยๆก็อยากให้ฝากอยู่เป็นกำลังใจให้ต่อไปครับผม So for JJ, he mentioned that he wants to thank all the fans, especially being on this channel, being on this podcast. It allows him to connect more to the international fans. He wants to say thank you for all the international fans. Thank you all the messages they've sent, even though they have a language barrier. He can always put it in the translate, like Google Translate, and he'll understand what you guys are saying. He appreciates all of you guys love and messages, everything that you've sent so far, and thank you. And in the future you might see more projects with Net and JJ more than now, and a bit more, and you guys have to stay tuned in the future as well with the future projects. ผมก็สำหรับผมก็ like thank you so much for your support. Like I like recognize like you guys support our a lot. Like you know like in hashtag NetJJ like so many in the fans like tag me, tag JJ, and even though you don't know us, like you don't know JJ, and you guys still support us, and I hope one day we will go to your country and say hi to you guys, meeting you guys on fan and meeting yeah, and we appreciate about that. Thank you so much. Well, thank you guys very much for your time today. We had a lot of fun talking to you. Really appreciate you taking the time to sit down with us. I know we're both really loving The Next Prince, and we're really looking forward to Love Upon the Time. So this was a really great opportunity for us, and we really appreciate it. Yeah. Boy, thank you so much ครับ And that's it for today's interview. Thank you again so much to Net and JJ for sitting down to chat with us today. And thank you as well to our wonderful interpreter, Gam. The Next Prince is airing every Saturday on iQIYI, and Love Upon a Time will be coming very soon. That's it for the interview. Until next time, bye!